Los fuegos artificiales son para ti unos minutos de diversión. Pero para un pajarito, es caer en shock y perder su vida de forma fulminante. Los fuegos artificiales son para ti un instante más de entretenimiento. Pero para un gatito, es escapar en pánico de su casa y perderse para siempre. Los fuegos artificiales son para ti una felicidad efímera. Pero para un perrito, es sentir miedo y estrés, hasta sufrir un ataque al corazón. La verdadera felicidad está en no hacer daño a nadie, y mucho menos a seres tan indefensos.